Cikini, ku gondang dia, ku jadi begini gara-gara dia. Cikampek, Tasikmalaya, hatiku capek bila kau tak setia. Jakarta, ke Jayapura, jangan cinta kalau cuma pura-pura. Madura, sampai Papua, jangan kau kira ku tak bisa mendua. Walau kau hanya tukang ojek, tak pernah absen meski hujan dan becek. Walau kau hanya supir bajai, hatiku senang tiap kali kau. Yang mau dibuatin silahkan tulis di komen.